บาดสุดสัปดาห์ก่อนหนังออกคณีทั้งนี้ยังมาต่อชูบคณีเตียนหายนะคือในขนมเรียนที่ดาวประมปีทอร์นิมิตยิ่งศึกษาดาวจุดนักบรรทบคือหลวงวงมายังตอนตอนนั้นช่างไงคือยังในแต่ทอร์นิมิตระดับโปรเรียนทอร์นิมิตนี่คือเวียงแหวนติดนะบ่าศึกษาดาวหลวงวงนะหลวงวงสองไตรกรรมยังเรียนโดยหายแล้วยังโจดาวหลวงวงมาดองนะบ่าบนหนังจับดามดาวเรียนนี้ลูกครูบ่าจังไอ้พวกนึงออกเรียนนึงช่วยช่วย subscribe ให้นึงแชร์วิดีโอนี้โจทย์ในขนมกรุ๊ปมาบอกพวกยืนเต้ดำไปเอ้ยขี้เรียนบอกยืนนึงคือบานมือพองมาบานมือพองโอเคแล้วยังมาต่อแต้มมาดองบ่าหลวงพงเรียงแบบนี้กี่หายท้าหลวงพงบ่าหลวงพงเชิงการซ่องหลวงพงบ้านลูกตาแต่ยังมีนได้เชียนบ่ามีนได้เชียนได้เชียนนี่ได้เชียนให้สัวถ่าลูกครูบ่าเยอะอายเยอะกว่าทบเส้นเยอะมากู้หลวงวงบ้านอ๋อโดยที่กลุ่มรบดอบหรือก็อายเยอะก็ระบายได้ทมทมโดยที่แก้วบ่าแต่มีหมดเรียงมูลแล้วยังอายเยอะมากู้บ้านอ๋อให้ท่าหลวงวงอ๋อบ่าจึงกู้บ้านมาชี้หลวงวงให้บ่าชี้หลวงวงเอาแต่มีเรื่องมูลสมาคือเชิงกิจการทางหลวงวงไว้ก็ปั่นไตการกู้ดอยเหมือนปลาซ้อมเปรียะบ่าตรมตรึบ่ามันปลาได้เชียนเต้หรือก็มีปัจจัยกับเต้ตรมตรึเต้ปีพวกการกู้หลวงวงคือยังไอปลาคลายกับบ้านไหนปลาคลายม้อยังมีได้สูงยังมวยม้อยังจะมีบ่าในเรื่องตีในวัดทอดยังจ้องกู้ไปเรื่องเต้ให้ยังออกคลายม้อออกตั้งได้ม้อกับบ้านไหนอันนั้นบ่ายังอัดมีนก็มาแต่ระบบแต่นู้คือมันเหมือนเชียร์ระบบแต่ยังเตรียมปลาจีจ้างมาที่ปีพรุ่งไอ้เกมมีนทัวร์จีได้เชียร์มาอ๋อยังไอ้ปลาหนังผู้เป็นมีนแหลกนะแหลกนะสตองนาบอกกี้แหลกนะเตรียมเตรียมตามบุกขนาดให้ไปยังปลาใช้ไปไอ้เลี้ยงโดยสารยังกันมีเหมือนสมาร์ทมันช่างไงบ้ามีอัดสมาร์ทที่จริงยกล้อยังเตรียมแต่ปลาได้เชียร์ทวายแต่มาโชว์ใบมีนฉลองขนมกากูหลงวงก็มาแต่ซ้อมแรกได้เตรียมเตรียมคือยังเตรียมปลาได้เชียร์บ้าเตรียมปลาได้เชียร์แต่เชียนนะฉันยังก็เลยมาเมื่อรุ่งวงได้ยังมาได้ครูกู้รู้จิตใจนี่รุ่งวงได้ยังกู้ได้มันปลาได้เชียนยังปลากลุ่มรบดอบกลุ่มรบแก้วหรือก็มอดแก้วได้ยังกู้หมดแล้วคือเชียนรุ่งวงไอ้ก็มันตายยังปลาอัดบ้านนี่โดยสารยังมันต้องเช็ดไปในตรังนะบ่ามันต้องเช็ดไปในจอมนะบ่าไปพูดไอ้รุ่งวงคือมีเทียบซ้อมระบบพิเศษโดยยังมือเคยจังไงนะอันนี้ก็หาตับเช็ดโดยมันได้หาตับเช็ดในรุ่งวงบ่าพัดคือเชื่อจำนวนกันด้านในหลวงวงได้บ่ากรุบองกัดได้ยื่นกู้เจนปีพัดจะรกสายเก่านี่บ่าคือมีจำง่ายสมาร์ทสมาร์ทนี้ได้ยื่นหาถักกรรมบ่าเจ้าบ่ายื่นกู้เยอะกับหมอบดอกกู้เยอะกับหมอบแก้วกู้ให้ยื่นมันยังพัดไปในตรองนะบ่าเยอะดังพัดในตรองนั้นที่บ่าได้เชื่อยื่นเยอะอัดสวยนึกจะในเลือดสะเพยยื่นกู้ควักมาจึงอักไหลสวยจะจะเลือดสะเพยนั่นคือวิจิพัดหายเจ้ายังโยกกระหม่อมแก้วตะกู้กระหม่อมดอกตะกู้ยังไม่ดังท่าพัดเป็นอันตรังนะฉันยังปราจิพลอยก้าอยู่ปราบ้านนี่ไว้ตบแต่บ้านเรียนเชียร์ถุงพุงปัตตายังปราจิพลอยก้าอยู่อัดบ้านฉันรุ่งมงคือมีเทปซ้ำแบบปนังมาในขณะทมแล้วยังอายยังมีสควอลจราจิตมาสควอลจราจิตเป็นนังจิตมาอันนี้เกี่ยวกับท่ามุมพัดจึงเตอร์มาปันนี่เกี่ยวกับท่าจุ่มเรียท่าจึงเตอร์มามีจราจรนะฉันหลายยังศึกษาแต่ปนิสันในขนงรุ่งวงนี่គេហៅថារង្វង់ O បាទហើយដែរបានហៅថារង្វង់ O គេហៅឈ្មោះរបស់រង្វង់ទៅតាមផ្ចិតរបស់វាបើផ្ចិតរបស់វា O គេហៅថារង្វង់ O បើផ្ចិតរបស់វាអក្សរ A គេហៅថារង្វង់ A បាទប៉ុន្តែជាទូទៅគឺក្នុងរង្វង់រូបរបស់រូបរង្វង់គេតាំងដល់អក្សរ O នឹងឯងផ្ចិតរបស់វាគឺតាំងដល់អក្សរ O បាទអញ្ចឹងរង្វង់នេះគឺមានផ្ចិតវាគឺអក្សរ O បាទចំណុច O គឺជាផ្ចិតនៃរង្វង់โอ้ชีพชัดในหลวงวงชีพชัดหลวงวงฉันยังเอาหนี้ยมมาในพชัดในหลวงวงพชัดในหลวงวงบ่าคือชีจมนักกันดาในหลวงวงได้ครบองกัดบ่าหรือก็จมง่ายปีพชัดเตอร์รบในนามวยในหลวงวงคือมีจมง่ายสมาร์สมาร์คเนียหรือก็ครบองกัดได้กุบชัวปีพัดเตอร์รบในนามวยในหลวงวงคือสัตย์แต่เมียนจำง่ายสมาร์สมาร์สมาร์คเนี่ยนุ่งเติมหาทาจีรงหลวงวงเ
hay bao nhiêu cái bật lại lên tít bảo việc phòn tít còn như ăn hai thằng vong man này mà lũ ta để cướp chúng nó chỉ những cú tôi chấm na các bạn này mà số tài miên chúng ngay smart kia lúc tới cái hai rung muốn tha chia đồng vùng hai chúng nó ít cái hai tha tập chật mà cú tới ăn smart mà những đã tâm đi chấm đi xa mới hay những cú chơi mới bảo vay man hay nên chơi mới bảo vay man vì smart nữa bảo smart những chúng nó ít cứ mệt dịp chật đi có tay chúng nó ít cứ bị dịp chật lại sai dương cúp cho tới và chậm ngay pì chất mà rồi nè sai cao nó cứ sẽ tài miên chậm ngay smart smart nè nuôi dương hai tháp chất này đúng đúng vùng và chất này dùng mà lấy dương ai sẽ đạp tam đẳng bàn chất cứ chia chậm nói cần đa này đúng vùng đại cướp và cướp chậm na chậm ngay rứa có cướp on cót đại cúp chơi pì chất từ rốt sai cao rứa có từ cúp từ cướp cướp chậm nói này đúng vùng cứ miên chậm ngay smart smart mà cái nút hai tập chất này đúng đồng vùng mỗi tiết và mỗi tiết on cut OA và on cut OA và on cut OA việc cúc trên bị chất từ lúc này đây đồng vùng chế chứng chậm ngay nỉ on cut nỉ cái hai thà chia chia cảm và chia cam đồng vùng chia cam đồng vùng chúng cam cứ chia ăn cắt mà là của ai thì dùng mình ấy là của ai thì xé này là của ai thì dùng mình ấy món cam cứ chia ăn cắt đại cứu trên bị chết từ rốt này nam môi này đường vùng và hai thà chia cam chia cam và môi tiết đi ý ăn cắt đi ý ăn cắt đi ý ăn cắt đi ý ni việc ban cu và chụp này và pi này đường vốn cái hai thà chia ăn cắt nụ rứ có ăn cắt đi ý vì miên trong son khang nơi lơ đường vùng và chế cái hai thà chia ăn cắt nụ chấn đối với đấy để hai thà ăn cắt nụ ăn cắt nú cứ chia ăn cắt đại cụ và chụp pi chấm nốt nửa lơ đồng vùng và pi chấm nốt nửa lơ đồng vùng cái này nó nói ôi tập pi chấm nốt dương trong cụ này có ban và cụ bên này mà đi mất có ban hay nhé chụp với máu và ăn cắt với máu nhé ní cái hai thằng cắt nú và dương trong chụp mà chết có ban nhé và dương cụ trong cụ chụp mà chết có ban chứ anh ấy có hai thằng cọt thnu với anh cọt mình nè anh cọt ní hai thằng cọt thnu đá anh cọt ní có hai thằng cọt thnu đá bảo thế là của lục trên với lục trên đặt cả môi nước má này phân quả trong bằng hai thằng anh nắng có hai thằng cọt thnu đấy nè và giật thế nhóm cọt từ khơi là cú nhóm cú chén hay đò cú anh cú chén nhóm mặt hai thằng cọt thnu với mình mẹ này nè ao để cú chuột pi chấm nốt nơi lơ đồng vùng chén rứ cọ anh cọt đại miên trong son khang nơi lơ đồng vùng chén cái hai thà chi ẩn cất nụ quay toàn đấy chứ và để lấy những chỗ đó ẩn cất một tiệt và ẩn cất b c và ẩn cất b c ẩn cất b c và viết chụp và này pi này đường vòng đáy rứ có viết chụp pi chìm nói nơi lơ đường vòng đáy rứ có miên trong son khang bỏ bia nơi lơ đường vòng đáy và chẳng cái hai vị tha chi ấy đấy đời sau vi miên trong son kháng nơi lơ đường vùng chẳng chẳng cái hai vị tha chi ẩn cất thnu đấy ẩn cất thnu và ẩn cất thnu đấy có phần tai lẽ cái nã bị xe là bảo biết rằng nè đời xa thảo vía chi ẩn cất thnu đấy có phần tai về cú cắt chất nơi đường vùng chẳng cái hai vị tha chi ẩn cất chật và chi ẩn cất chật ẩn cất chật nè chứng thì dùng một này để bảo ẩn cấp chất ẩn cấp chất cứ chia ẩn cấp thnu để cú cắt tam chất này đúng đúng vùng rứ cờ ẩn cấp chất và cứ chia ẩn cấp để cú cắt tam chất các bạn và hay bây giờ mình chạy thả ẩn cấp chất cứ chia ẩn cấp thnu để cắt tam chất các bạn toàn hết hai nơi không đúng vùng ẩn cấp để về chuyển kế cứ ẩn cấp chất những ai admin ẩn cấp nào về chuyển cấp chất thì đây và admin ẩn cấp nào về chuyển cấp chất đây ẩn cất chất cứ chia ẩn cất để quên trên kia nơi không đường vùng và rứa cái dương một trẻ thá ẩn cất
nu để quên chuyện kê nơi không ngủ vốn cứ chuyện cặp chết cả bàn nâng đôi từ khí đây này đôi từ khí đây bà chắc bạn chạy làng bình chồng nói ô chiếc chất nơi đường bông bà chất đường vốn cứ chưa chồng nói còn đá nơi đường vốn đài là cổ chồng nói đại dương cú chênh vì bia bà rư có cổ ổng có đại dương cú chênh vì chất từ rốt nay ta cả đó nơi đường vốn miễn chồng ngái xe mà khí nụ kì hai ta chia chiếc chất hay mỗi tiệt ổng có ô ê hai thả cam cám cứ chia ổng có đại cú chênh vì chất từ rốt nay ta môi nơi đường vốn bà miễn bộ váy đến cái ta kia chỉ cam và chỉ cam on cot di và di cứ chia on cot nu on cot nu cứ chia on cot để miếng trong son kháng nơi lơ đồng vùng rứ có chia on cot để cúp cho pi chấm nốt nơi lơ đồng vùng hai tha chia on cot nu và on cot bi si on cot bi si cứ chia on cot chật on cot chật cứ chia ông cất nú đại cúc cắt tam chất nơi đồng vùng nơi không đồng vùng và ông cất chất cứ chia ông cất đại quen chuyển kỳ hai môi tiệt dường mới ông cất chất bì xì ní việc cắt là ông bí ô bì bố chỉ môi nâng ô xì và chân ô bì ní có chỉ cám ô xì ní có chỉ cám này có chỉ cám này chúng dương mỡ thà ta ăn cắp chất vì sma nâng phần man đong này cắm ba ăn cắp chất vì sma nâng pi đong này cắm ba ăn cắp chất ní vì sma nâng pi đong này cắm rứa có cắm pi đong cứ sma nâng ăn cắp chất ní để mùi ba chúng dương bạch chạy đi tới ba ăn cắp chất chúng dương đã thá ăn cắp chất ba sma nâng pi đong này để cam cam và hai nữa đó thân hạ thống kỳ tàng đi kỳ tàng của bài cam nó đó là xó xó e kỳ tàng ăn cắp chất đi đó là xó đi chẳng đâu và là lũ thái bọn chi tiết đó và tàng đói và xó đi trong nay ai cam lấy cái tang đâu là sợ ấy là sợ o rồi có bật ra người ta là sợ e và là sợ e thì score về hỏi nè nhưng chứng bao nhiêu thì dùng pi này với cái đó thế đi vì sma nâng pi don này này cam nhé nâng tiệt nâng bật thái mọi nâng tiệt đó ok hẹn bạn chờ đi tới và pi côn đường cam, rứa có cam côn đường pi smart đường cặp chất, chân cam mấy smart đường mà đong đi, này cặp chất, chân cam vi smart đường ẩn cặp chất, trái chia pi ô về anh chàng này nè, nè là thằng tí phẩm muối cứ mía này, lấy dương che tập pan này sơn mà, các bạn trăm lên tiết còn ó đấy thằng tí phẩm muối dương che làm đồ, chân dương miên pan năng này, phải che làng bính, mà ẩn cặp bi xí hai thằng cặp chất O A hai cái thằng cám đây cái tang đó là so E, rồi có so O nữa. Và chấm này ai D E chia ông có thnu, ông có thnu nó ở miền tang đó là so ấy đấy nhé. Và chấm này ai B C nó chia ông có chết cái tang đó là so D hay số chưa được khu quản này là so D đây nó D E nó mà D D E nó chỉ chung buồng con. Phần tay xong rap và ông có chết cái tang đó là so D tạm đó. Và cám cái tang đó là so E chẳng đâu, rồi gọi so O đó nè. Nên cứ chỉ ca tang là bỏ kê ca tang là bỏ kê cứ kê kê pra hình chăng vì phương nó thông biên thu môn thiết và biên thu môn sẽ na bạ đi mát biết mà nâng pi con đường cam con đường pay và rư có đi con đường pay chăng thơ và rụt môn ghế nè và hai ca tang đấy cứ cứ dương cùng chứng ngó là và cùng chứng ngó là ấy là cụ đi ní mấy cờ tơ chưa ông con chết với một đi nè đấy và lúc cụ thì hoa ta bạ đi mát cái tang là sợ phì phi nó cứ bạc đi mạt chẳng hết phi nó cứ tăng ói bạc đi mạt và hãy cho bọn nó không trái con ô tí hò ta trái con phi chú ồ chẳng cái ai đó bạc đi mạt bây giờ chẳng bạc đi mạt với chúng ta nó là sao phi à nhưng ta hay dân chung là lúc phi nó mình bắt đầu nó hay nó phi nó này phó mình mẹ tì phi nó cứ chỉ à xó
đấy chỉ chmuột bỏ trai cao chấm nay ai kê pra chia đầm nang p nó cứ tăng ở bạn để mà tiền tới và hay e nó cái tăng đôi cái tăng ở tây cỡ là ai chẳng tới và anh đang chán anh này đó thông tiếp tây nó cái tăng là số s ai chẳng tới hả nhé mình chán mình chán dương cùng chung lại chúc mình mà đó mấy khủ mình đã số đi ý hay là đi nó mới tới trường con chết bên kia đấy và mình mẹ đây nè đi nó cứ chia số tang ao ở cặp chân nâng quan là chia chấm loại mười dương khu chạy đây bà bạn trước ngon con trai đó đi cứ chia ca bật thay tê chia ca bật thay tê tụ bấy tha dương mạch đi các bạn này mạch toàn đang các bạn này là cú lục trên các bạn mình ta lấy đã ơi mưa chẳng mất đấy ở dưới ban chạy đang tiết tiết phong nè bạn trước ngon con trai đó sầm ráp ca tôi sẽ nói bỏ cô được ngọc nhé bà hay dương nó chụp nia nơi chụp lại bàn toam cứ lồng hạt đá cứ dương xong rồi vuông một đòn ta xong rồi vuông xong bạc mạch và chân complete nhá nơi median cao ở sông tôm median ấy cứ chụp lại cao tiết video cao tiết cứ dương sắc sao một pi ca xong rồi vuông chân dương thời biên đại chiến nhá ta biết căn đại chiến đường mạch đồng mấy cu chiến đường vuông bàn sạt nhá ở con trai sầm lao ca tôi sẽ nói dương nó chụp nia nơi video cao tiết.